Даниил, эсӗ мӗн тата? Гол! Кокки пухатӑн-им? Кӑларӑма пуҫламалли вӑхӑт та ҫитрӗ вӗт. Хатӗр, хатӗр! Тепӗр 10 минут ҫеҫ юлчӗ. Миҫе? Эпӗ сана чипӗрленсе пӗтерессе кӗтрӗм пуль. Халӗ эсӗ мана кӗт. Ну, Даниил, пире ачасем кӗтеҫҫӗ. Ахай, вӑхӑт ҫапла сисӗнмесӗр иртрӗ. Ҫапла, часрах сывлӑх сунар, Даниил. Салам сире, тусӑмӑрсем, аслисемпе кӗҫӗннисем. Экран ҫывӑхнерех пулма чӗнетпӗр сире хаваспа. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ача-пӑча хыпарӗсем «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм. Сирӗнпе яланхи пекех эпир, Мария Адюкова тата Даниил Патшин ҫамрӑк корреспондентсем. Телекурав сассине истертӗр-и? Меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Пиччӗрсемпе шӑллӑрсене, аппӑрсемпе йӑмӑкӑрсене чӗнтӗр-и? Виҫӗ ыйтӑва та ҫапла тесе хуравлатӑр пулсан эпир кӑларӑма пуҫлатпӑр. Ну, каласа пар, Даниил, хӑш ушкӑнсен вӑййине пӑхрӑн? Шанатӑн-и, шанмастӑн-и, Совет Союзӗн вӑхӑтӗнчи турнира сӑнарӑм. Чӑнах-и? Мана темиҫе ҫул каялла пиччесем мӗнлерех выляни кӑсӑклантаратчӗ. Эсӗ хӑв та хоккейла аван вылятӑн вӗт. Нумаях пулмасть ылтӑн шайба ӑмӑртӑва хутшӑнмарӑн-и-ха? Тавах, тӗрӗсех калатӑн. Хутшӑнтӑмӑр, республика шайӗнчи финалта та вылярӑмӑр. Медаль илтӗр-и? Миҫемӗш вырӑна тухрӑр? Тӑхта, кун пирки халех каласа парӑп. Чи хӑюллисем те паттӑррисем Шупашкар Арена спорт керменӗнче пуҫтарӑннӑ. Унта халӗ республика шайӗнчи ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн финалӗ иртет. Эсир ӑнлантӑр пулӗ ӗнтӗ, унта эпӗ те хутшӑнатӑп. Чӗре кӑлт-калт тапать, чун пӑлханать, хӑравҫӑ хоккейла вылямасть теҫҫӗ-ха. Ҫапах финалта хумханмасӑр ниепле те пулмасть. Малтанах пӑр ҫине Тӑвай районӗн Аль тата Патӑрьел районӗн Олимп ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Тупӑшу ҫивӗч пулчӗ. Эпӗ те вылякан кашни спортсменшӑн хумхантӑм. Мӗншӗн тесен спортра пирӗн тӑшмансем ҫук, туссем анчах. Хастартарах пулса пӑхӑр медале Патӑрьел районӗн Олимп ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Паянхи вӑйӑ питӗ лайӑх иртрӗ. Нумай голсем кӗртрӗмӗр, паспа вылярӑмӑр. Питӗ килӗшӳллӗ пулчӗ. Тренер пире лайӑх хатӗрлет. Вӑл веҫ тӑвать пирӗншӗн, тӑрӑшать пире лайӑх вӗрентес тесе. Тӑхтав хыҫҫӑн пӑр ҫине эпир тухрӑмӑр. Пирӗн Вӑрнар район хоккейҫисемпе выляма тиврӗ. Ҫӗнтерес тесе малаллах талпӑнтӑмӑр. Анчах ӑнӑҫу хальхинче пирӗн енче пулмарӗ ҫав. «Кристалл» ушкӑн лайӑхрах выляса ылтӑн медале ҫӗнсе илчӗ. Вӗсем республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Хама паян лайӑх туйрӑм. Пӗрремӗш тухас тесе шанса тӑтӑмӑр, но анчах иккӗмӗш тухрӑмӑр. Вурнарӗсем вӑйлӑрах вылярӗҫ. Ну, тепӗр ҫул тӑрӑшать проблема ҫӗнтерме. Чӑн-чӑн хоккеистӑн хӑйӗн соперникӗсенчен пӗрре те хӑрамалла мар. Вара ҫӗнтерейӗҫ. Кашни вӑйӑ пире вӑйлӑрах та маттуртарах пулма вӗрентет. Ҫавӑнпа та эсир те хоккей вӑйне юратӑр, туссем! Маттурсем! Эсӗ вара, Маша, хӗлле вӑхӑта мӗн туса ирттеретӗн? Йӗлтӗрпе ярӑнатӑп тата ачасемпе тӑвайкки ҫинче савӑнатпӑр. Ой, халӗ хамӑн та ҫунашкапа ярӑнас килсе кайрӗ. Ух, эпир вара, Даниил, хӑйне евӗрлӗ ҫунашкапа ярӑнатпӑр. Тюбинг е ватрушка теҫҫӗ ӑна. Унпа ярӑнма хӑрушӑ мар-и? Хӑрушах мар, вӑл питӗ лайӑх шӑвать. Анчах пӗррехинче меллӗ мар ӳксе суранланнӑччӗ. Ҫавӑнпа та, туссем, асӑрхануллӑ пулмалла. Уҫӑ сывлӑшра выляма тата ярӑнма лайӑх-ҫке. Эх, халӗ те эпир сирӗнпе тӑвайкки ҫине васкатпӑр. Ух, ача-пӑча кунта йышлӑ. Ӗлӗк шӑпӑрлансем ҫӑтӑрккапа е ҫунашкапа ярӑннӑ пулсан, халӗ вара эпир ватрушкӑпа ярӑнма юрататпӑр. Все готовы? Да. Едем. Ҫав тери хаваслӑ, анчах аманасран та сыхланмалла. Ҫавӑнпа та ирӗк панӑ вырӑнсенче ҫеҫ ярӑнмалла. Эпир, сӑмахран, Шупашкарти Амазони паркра. Кунта ватрушкӑпа ярӑнма юрать. Тӑвайккирен тӗрӗс мӗнле ярӑнмалла-ха? Тӑвайккинчен питӗ асӑрханса ярӑнмалла. Ватрушкӑсемпе ярӑнса курнӑ ӗнтӗ эсӗр, аха-и? Малтанах пирӗн тӗрӗс, лайӑх тӑвайкки шыраса тупмалла. Унӑн таса пулмалла, ытла та чӑнкӑ пулас ҫук. Ун ҫинче йывӑҫ тураттисем пулмалла мар. Унтан эсир ҫитетӗр те ватрушкӑна тӑрататӑр, аха-и? Ҫак ватрушка ҫине лайӑх пӑхатпӑр. Пӗчӗк ватрушка пулсан ун ҫине миҫен ларма юрать? Пӗр ҫын кӑна. Пӗр ҫын кӑна, тӗрӗс. Ҫавӑнпа та пӗр ун вӑл пысӑкрах пулсан вара ун ҫине икӗ ҫын ларма юрать, аха-и? Тата ватрушкӑсене поезд пек пӗр-пӗрин ҫине ҫыхма юрамасть. Кун пек тӗрӗс мар эсӗр ярӑнсанатӑр. Ӳксе суранланма пултаратӑр, ҫаврӑнса ӳкме пултаратӑр. Ватрушка ярӑнмалли хатӗрсенчен суранланассипе пӗрремӗш вырӑнта тӑрать иккен. Ҫунашкая ватрушка вӑйлӑрах шӑвать. Паллах, ватрушка хӑвӑртрах шӑвать ӗнтӗ. Ҫак ватрушкӑна пӗлесӗре машинӑн тормоз ӗҫлеме пӑрахсан ҫакӑн пек япалапа танлаштараҫҫӗ. Ӑна чарма питӗ йывӑр. Хӑш-пӗр чухне ачасем, ачасем анчах мар, аслисем те аманланаҫҫӗ, суранланаҫҫӗ. Ачасем, вӑйран вӑкӑр тухма пултарать тенине ан манӑр. Тӑвайккирен ярӑннӑ чухне асӑрхануллӑ пулӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова тата Николай Скворцов. Ҫанталӑк сивӗ тӑнӑ вӑхӑтра ачасене килте ларни те пӑсмасть. Килӗшетӗп санпа, Данил. Сывлӑш температури 25 градус пулнӑ кунсенче акӑ эпир шкула та каймарӑмӑр вӗт. Килте дистанци мелӗпе вӗрентӗмӗр. Ачасене хальхи тапхӑрта тимлӗх ытларах уйӑраҫҫӗ. Ку савӑнтарать. Пирӗн асатте-асаннесем вара ача чухне сивве те пӑхса тӑман, вӗсем аслисемпе пӗрлех ӗҫленӗ. Хӗлле мӗн тунӑ-ха вӗсем? 1941 ҫулта вӑрҫӑ пуҫлансан, сӑмахра, хӳтӗлев чиккисем тунӑ, окоп чавнӑ. Кун пирки пире шкулта, шӑллӑмсене вара ача садӗнче те час-часах каласа параҫҫӗ. Шупашкарти 106-мӗш ача пахчинче паттӑрлӑх урокӗсем час-часах иртеҫҫӗ. Пӗлетӗн-и, унта кадет ушкӑнӗ те пур. Ачасем мӗн пӗчӗкрен патриот пулса ӳсеҫҫӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ вӑхӑтра пирӗн пек ачасем те шар курнӑ. Хӑшӗ-пӗри аслисемпе пӗрле ҫӗр чавнӑ, пӗчӗккисем вара килте юлнӑ. Сивӗ пулнӑ е ҫиме апат ҫитмен-и, вӗсем пурпӗрех тӑрӑшнӑ, пуласлӑх телейлӗ пуласса шаннӑ. Ҫакӑн пирки шкулта вӗренекенсене ҫеҫ мар, ача пахчинчи шӑпӑрлансене те ӑнланмалла чӗлхепе каласа параҫҫӗ. Вот у нас стены высотой 3,5 метра, а там глубина была 4 метра. А как вы думаете, зачем нужен был такой противотанковый рубеж? Чтобы танки не прорвались. Совершенно верно. Ҫак ӗҫе мухтаса Шупашкарти 106-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ятарлӑ макет хатӗрленӗ. Ун валли тӑпра, кирпӗч, сӑнӳкерчӗк, пластилин усӑ курнӑ. Тӑван ҫӗршыва юратма, унӑн кун-ҫулне ҫитӗнекен ӑрӑва мӗн пӗчӗкрен вӗрентмелле. Ун пек пулсан ҫеҫ эпир пире ҫутӑ пурнӑҫ парнеленӗ паттӑрсене асра хӑварма пултаратпӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Ксения Нягина тата Сергей Копеев. Хальхи пурнӑҫ авалхинчен самай улшӑнса тӑрать. Ӗлӗк ачасене мӗн пӗчӗкрен алӑ ӗҫне хӑнӑхтарнӑ. Арҫын ачасем, сӑмахран, хӑва хуллинчен карҫинкка авнӑ. Чӑваш хӗрачисем ултӑ-ҫичӗ ҫултах тӗрлеме, ҫип арлама пӗлнӗ. Хӑшӗ-пӗри халӗ те пӗлет Маша. Тӗплӗнрех Настя Ларшникова корреспондент каласа парӗ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ музейра халӗ экспонат курма ҫеҫ мар, кӗнчеле арлама вӗренме те пулать. Авалхи ӗҫ мана та илӗртрӗ, ҫавӑнпа эпӗ те унта ҫитсе килме васкарӑм. Кашни ӗҫех хӑнӑхмасӑр тӑма ҫук. Ҫип арлама та, чӑлха ҫыхма та вӗренме ҫӑмӑл мар. Ман шутпа, ку ӗҫсене пирӗн ачаран хӑнӑхса пымалла. Сире арлама йывӑр-и? Мӗнлерех вӑрттӑнлӑхӗсем пур сирӗн? Настя, арлама пӗрре те йывӑр мар. Арласах ларас килет. Мӗншӗн тесен арланӑ пуҫа шухӑшсем кӗрсе каяҫҫӗ, лайӑх шухӑшсем. Манӑн та сирӗн пек ӗҫчен пулас килет. Эсир мана арлама вӗрентетӗр-и? Настя, арлас килет пулсассӑн, эп хаваспах, кӑмӑлпах, кӑмӑлтанах вӗрентетӗп сана. Мӗншӗн тесен кун пек ӗҫлесе ларакан хӗрсем вӗсем чи маттур, чи ӗҫчен хӗрсем. Чи кирли нумай ларас пулать пӗр вырӑнта. Алӑпа, сылтӑм алӑпа ҫакӑн пек ҫавӑрса кӑна ларасси. Тата тепӗринпе хӑйӗнпе чӗмек туртса пырасси. Ҫавӑнпа та вӗренме пӗрре те йывӑр мар. Санӑн кӑмӑлу пултӑр анчах. Эпӗ хальлӗхе вӗренетӗп ҫеҫ-ха, ҫавӑнпа та манӑн лайӑх пулмасть. Ҫиппи татӑлать, алӑ ывӑнать. 11 ҫулти Даша Юросова вара ҫак ӗҫри нумай вӑрттӑнлӑха пӗлет. Арланӑ чухне эпӗ хама юмахри пек туятӑп, тет вӑл. Музейре малашне ҫип арлама ҫеҫ мар, ҫыхма ҫӗлеме те вӗрентеҫ. Ҫавӑнпа сирӗн те унта ҫитсе килмелле, туссем. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Павел Иритков. Данил, манӑн сана пӗр тупмалли юмах парас килет. Чимле итлетӗп. Ачасем ӑна кӗтеҫҫӗ, аслисем те юратаҫҫӗ. Тӗрлӗ сӑнарпа пӗрле асам кӗтет вӗсене. Шухӑша путартӑн. Хуравӗ ҫӑлтӑрчӑксем кӑларми? Ҫук, Данил, вӑрттӑнлӑха уҫатӑп. Вӑл пирӗн тепӗр сюжетпа ҫыхӑннӑ. А, чӑнах, хуравӗ мультфильм. Тӗрӗс, малалла телекуракансене манӑн чӑвашла мультфильм ӳкерекен Ҫӗнӗ Мурат шкулӗнчи ҫамрӑк журналистсемпе паллаштарас килет. Ҫак кӑсӑклӑ ӗҫпе ачасем иртнӗ ҫулах паллашнӑ. Пӗрре пӑхсан вӑл ҫӑмӑл пек, анчах тар тӑкмалӑх пур. Сӑнарсен кӳлеписене ӑсталамалла, юмахри тавралӑх валли сӑн ӳкерчӗк тумалла. Пӗр минут пыракан мультфильм ӳкерес тесен те пластилин чылай йӑвалама тивет иккен. Фонӗсене пӗр пайлатпӑр, кашни ача хӑй йышӑнать мӗн ӳкерессине, пӗлет хӑй мӗн тӑвассине, мӗнле ӳкерессине. Пирӗн ятарлӑ кружок ӗҫлет кашни ларикун. Эпир хаваспах уроксем хыҫҫӑн юлатпӑр, киле те каяс килмест. Ачасем юмахсене чӑвашла ӳкереҫҫӗ, хӑйсемех артист пулса рольсене калӑплаҫҫӗ, монтаж тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем Виҫӗ хӗвел тата Константин Ивановӑн Тимӗр тылӑ юмахӗсем тӑрӑх мультфильм ӳкернӗ. Асатте, асатте, мӗншӗн-ха чӑваш ялавӗ ҫинче виҫӗ хӗвел ӳкернӗ? Пирӗн пӗр хӗвел кӑна вӗт-ха? Пурӑннӑ тет ӗлӗк чӑваш халӑхӗ. Вӗсен ҫийӗн вӗҫи хӗвел тӗнчене ҫутатнӑ тет. Виҫ хӗвел тӑрӑшнипе чӑвашсен тырри ӑнса пулнӑ тет. Пулас журналистсен кружокне ҫӳрекенсен ӗмӗчӗсем пысӑк, ҫӑмӑл мар, ҫапах усӑллӑ ӗҫре вӗсене ӑнӑҫусем сунатпӑр. Пӗринчен пӗри маттур вӗт. Ҫапла, пулас журналистсен тем тума та пӗлмелле. Илемлӗ калаҫма, сӑвӑ-калав ҫырма. Сӑвӑ ҫырма пӗлни, ман шутпа, кирек кама та кирлӗ. Санӑн шухӑшупа Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси шкулӗнчи ачасем те килӗшеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн кӑларӑма халалласа илемлӗ сӑвӑ та ҫырнӑ. Питӗ савӑнтараҫҫӗ. Апла пулсан часрах вӗсен пултарулӑхӗпе паллашар. Ырӑ кун пултӑр, ачасем! Ырӑ кун пултӑр! Паян эпир сирӗнпе ӑста калем кружокӑн черетлӗ занятине ирттеретпӗр, черетлӗ урока ирттеретпӗр. Эрнере икӗ хутчен ҫамрӑк поэтсем ҫак кружокра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Сӑвӑ, юптару, ҫырма е ахалех тус-юлташсемпе чӑвашла калаҫма. Алла ручка тытсан шухӑш хӑех пуҫа кӗрет. Ҫырас та ҫырас килет теҫҫӗ ачасем. Игорь, сӑвӑ ҫырма йывӑр-и? Сӑвӑ ҫырма, паллах, ҫӑмӑлах мар. Сӑвӑ ҫырнӑ чухне рифмӑсем пӗлмелле. Хӗреслӗ рифма пур, ҫавра рифма пур, мӑшӑр рифма пур. Тата темп пӗлмелле. Эсӗ ытларах мӗнле рифмӑпа ҫыратӑн? Эпӗ ытларах мӑшӑр рифмӑпа ҫыратӑп. Тӗслӗхрен, урамра шап-шурӑ юр, Пирӗн ачасем маттур, ҫунашкапа ярӑнаҫҫӗ, питӗ хытӑ савӑнаҫҫӗ. Сӑвӑ йӗркисем ҫырасси ачасемшӗн канихвет ҫиессипе пӗр тан тейӗн. Акӑ эпир хӑнара пулнӑ чухне те чылайӑшӗ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма ӗлкӗрчӗ. Августина Семенова, сӑмахран, пирӗн кӑларӑма халалласа сӑвӑ та ҫырчӗ. Ҫӑлтӑрчӑк кӑларӑма юрататӑп эп пӑхма. Пирӗн чӑваш ачисем чӑннипех те маттурсем. Ҫӑлтӑрчӑк кӑларӑма ҫут малашлӑх эп сунатӑп. Эсӗ пире килӗшетӗн, ыррине ҫеҫ вӗрентетӗн. Паллах, кашни ача тӗрлӗрен темӑпа ҫырма юратать. Халӗ хӗлле пулнӑран эпир ытларах хӗл илемӗ ҫинчен ҫырнине итлерӗмӗр. Ытларах мӗнле темӑпа ҫырма юрататӑн? Паллах, темисем тӗрлӗрен те пулаҫҫӗ. Е тӑван ен ҫинчен, тӑван чӗлхе ҫинчен, атте-анне, туслӑх, юрату е. Ҫанталӑк уҫӑлса ҫӳренӗ чухне питӗ хитре сӑвӑсем пуҫа кӗреҫҫӗ. Сӑвӑ ҫырма хавхалану кирлӗ. Унсӑрӑн пӗр сӑмах та, йӗрке те пулмасть, вӑрттӑнлӑха уҫрӗҫ ачасем. Сӑвӑ ҫырасси вӑл ман чун киленӗҫӗ. Эпӗ питӗ сӑвӑ ҫырма юрататӑп. Манӑн анне, Алина Михайловна Банчия вӗренсе тухнӑскер, манпа пӗрлех сӑвӑ ҫырма юратать. Халӗ эпӗ сире хамӑн сӑвӑпа паллаштарасшӑн. Хӗллехи кун. Тӑтӑм ирхине аран, куртӑм эпӗ кантӑкран. Юр ҫӑвать, юр ҫӑвать, ман чӗре пит савӑнать. Чӑрӑшкасси шкулӗнче вӗренекен кашни ачах сӑвӑ ҫырма ӑста. Ҫак пултарулӑха вӗсем тӗрлӗ конкурсра кӑтартаҫҫӗ, хаҫат-журналта та час-часах вӗсен ӗҫӗсене курма пулать. Сана сӑвӑ ҫырма пӗлни мӗн тума кирлӗ? Пуҫа аталантарать. Тата хальхи ачасем чӑвашла е вырӑсла та сӑвӑсем ҫырасшӑнах мар. Шутлаҫҫӗ, мӗн тума кирлӗ халӗхе вӑл пире? Ҫитӗнсен каран, кирлӗ мар пулать-ха вӑл теҫҫӗ. Анчах та ҫитӗнсессӗнех тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче, юбилейсенче, уявсенче тав сӑмахӗ тав сӑмахӗсене калама питӗ пулӑшать вӑл. Эпир юлташсемпе урамра пӗрле ҫӳренӗ чухне чӑвашлах калаҫатпӑр. Тен, ҫак ачасем хушшинче те пулас паллӑ поэтсемпе ҫыравҫӑсем пур. Шанатпӑр, тепӗр темиҫе ҫултан пӗлетпӗр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Ксения Нягина, Диана Васильева, Александр Отяков. Кун пек сӑвӑ ҫырма, ӑна илемлӗ вулама пӗлекен ачасем час-часах пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсенче палӑраҫҫӗ. Кӑларӑма вӗҫличчен эпир те ҫӗнӗ конкурс ҫинчен пӗлтерер-ха. «Туслӑх хӗлхемӗ» фестиваль кӑҫал 17-мӗш хут иртӗ. Унта пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен шкул ачисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ тапхӑрпа ӑмӑртӗҫ. Малтан районпа хуласенче, кайран тинех республика шайӗнче. Тӑватӑ номинаципе тупӑшаҫҫӗ. Номинацисем ҫаксем: сӑмах илемӗ, конте вӑл сӑвва илемлӗ каласа пама пӗлни, янӑра илем чӑваш юрри, чӑваш юррине илемлӗ юрлама пултарни. Унсӑр пуҫне чӑваш ташши тата чӑваш вӑййине лартса парасси. Район шайӗнчи тапхӑр пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен иртӗ. Унта ҫӗнтерекенсен хӑйсен ӗҫӗсене республика шайӗнчи тапхӑра пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ярса памалла. Ӑҫта ҫитермеллине эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Хастартарах пулӑр! Хӑвӑр мӗн пултарнине тата еплерех маттур пулнине ҫак фестивальте те кӑтартса пама ан манӑр. Туссем, тантӑшсем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Кӳренсе ан юлӑр, ҫитес уйӑхра эпир сирӗнпе татах та тӗл пулӑпӑр. Республикӑра пулса иртекен кӑсӑклӑ пулӑмсем, уявсем ҫинчен тата пултаруллӑ мал ӗмӗтлӗ ҫӑлтӑрчӑксем пирки пӗлтерӗпӗр. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сире интереслӗ хыпар пулсан систерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана пырса кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Мария Адюковӑпа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Чипер юлӑр, туссем!